yazi buhlungu uhambile umamkhulu, buhlungu obungapheli obu. Ngiyophutha ngikhale, buhlungu obungapheli obu. Sithekwe impilo kwamele iqhubeke, alidlozi elihle usikhanyisele njalo. Ngothando sohlezi sikukhumbula, engikukhumbulayo ngawo ukuthi ubungithanda. Bekumnandi phakathi komi ngihleli nawe sizikhulumela, zazikhona iy'khathi ezimnandi sihleka sonke. Ubungivula amehlo, ubungipha uthando, ungifundisa ngempilo. Ngihlezi ngikuthanda ulale kahle usibulisele nabanye.